Schadzka spóźniona. Pójdziemy śladem cienia i szelestu po ścieżce, która wzdłuż rosą połyska. Bo pod krzewami sztywnego agrestu pachną na słońcu świeże kretowiska. W powiędłych liściach, pokurczonych chłodem, lśnią srebrne resztki wczorajszej ulewy. Nad zapuszczonym od dawna ogrodem słychać gawronów, trzepoty i śpiewy. Obok jabłoni przypadkowa sosna swe igły w bladym zanurza błękicie. O, jakże prędko przeminęła wiosna, pozostawiając przelęknione życie. Coraz to mocniej otulasz się w chustę, w której pierś twoja jak w gnieździe się chowa. Trzeba nam było rzec dawniej te słowa, co dzisiaj zabrzmią spóźnione i puste. Trzeba nam było spleść dłonie uparte i zamkniętymi iść w słońce oczyma. Dzisiaj te oczy zostaną otwarte. Dzisiaj się warga w pół drogi zatrzyma.